Erwachsene müssen hier bleiben. E Ja? nós, adultos, temos que ficar aqui. Und so lasst uns dann heute auch wieder mal ein paar Gedanken machen über auch die Wichtigkeit des Abendmahls in unser Leben. Ja? Então vamos refletir sobre a importância da ceia na nossa vida. Oft, meistens, nehmen wir das Abendmahl zusammen dann im ersten Sonntag des Monats. Na maioria das vezes, nós tomamos a ceia juntos no primeiro domingo do mês. Ja, sehr oft machen wir das Abendmahl während Lobpreis und Anbetung. Ja? Muitas vezes nós fazemos durante o período de louvor e de adoração. Und heute lass uns mal dann auch daher gemeinsam, also dass wir alle gleichzeitig das Abendmahl dann nehmen. Dann, ja? Então vamos também ter um período onde que nós vamos tomar juntos a ceia. Auch wieder mal so ein Ausdruck, ja, unserer Einigkeit, also dass wir eins sind im Leib Jesu Christi. Expressando que nós somos uma unidade, temos união no corpo de Cristo. Ja, und ich möchte auch noch eine kleine Erinnerung machen, was wir vor 2 Sonntage hatten. Ainda quero dar lembrete sobre o que nós tivemos 2 domingos atrás. Letzte Woche haben wir uns ein bisschen mehr Gedanken gemacht, die Wichtigkeit des Heiligen Geistes, was er so alles bewirkt, ja. No domingo passado nós falamos sobre o Espírito Santo, o que ele tem como consequência na nossa vida. Und nächsten Sonntag wollen wir da dann weitermachen, was der Geist Gottes, was das bedeutet in unser Leben dann, E daí ja. vamos continuar o significado do Espírito Santo na nossa vida. Ja, dass er uns eigentlich ausgestattet hat, sein Wort weiterzugeben dann, ja. Ele nos revestiu com uma ousadia para nós propagarmos, falarmos da palavra de Deus. Und manchmal steht da was im Wege dann, ja. E muitas vezes nós temos alguma coisa nos obstruindo. Und eben, das, was wir vor 2 Wochen gesehen haben, das ist ja auch so eine Auswirkung, was der Heilige Geist tut in unser Leben. E o que nós vimos há 2 semanas atrás é o que causa quando o Espírito Santo está na nossa vida. Ja, dass wir da gesehen haben, das Leben im Geist, da ist sogar das Fleisch ist schon hier ganz komisch geschrieben. Der Fleisch und Geist, das ist dann eben so gegensätzlich in unser Leben. Então nós temos ali uma hora a carne e temos o espírito, que são contraditórios. Und da ist ein ständiger Kampf in unser Leben. E há uma luta constante na nossa vida. Und wir haben dann auch gesehen, was Fleisch bedeutet in unser E Leben. vimos o significado da carne na nossa vida. Und was wir auch gesehen haben, dass der Geist eine Frucht hervorbringt in unser Leben. E nós vimos que o espírito ele traz fruto da nossa vida. Und lass uns mal so sehen, die Eigenschaften des Fleisches, ja. Então vamos ver as características da carne. Schlimm. Horrível. Sexuelle Unmoral, Schamlosigkeit, Ausschweifungen, Götzendienst, okkulte Praktiken, Feindseligkeiten, Streit, Eifersucht, Wutausbrüche, Rechthaberei, Zerwürfnisse, Spaltungen, Neid, Trunkenheit, Fressgier. Imoralidade sexual, fornicação e libertinagem, idolatria, feitiçaria, ódio, inimizades, discórdias, ciúmes, ira, egoísmo e dissensões. Und hier, das ist die Seite, das ist die Frucht des Heiligen Geistes, der in uns wirkt. Menschen, die in Christus sind, ja. E nesse lado nós temos aí o fruto do Espírito. Wer nicht in Christus ist, der hat diese Seite nicht. Para as pessoas que estão em Cristo, porque as pessoas que não estão em Cristo não têm esse lado ali. Die sind erlegen in ihrem Fleisch. Eles estão ali sujeitos à sua carne. Und das hier kann man so sehen, Gottes besteht in Liebe, Freude, Frieden, Geduld, Freundlichkeit, Güte, Treue, Rücksichtnahme und Selbstbeherrschung. Mas o fruto do Espírito é amor, alegria, paz, paciência, amabilidade, bondade, fidelidade, mansidão e domínio próprio. Wenn du mit Menschen zusammen sein willst oder mit meinen Menschen zusammen sein möchtest, ist es nicht gut, wenn diese Frucht da in diesem Leben von diesen Menschen ist? Quando você quer estar junto com uma pessoa, não é bom estar junto com uma pessoa que está desse lado com o fruto do Espírito? Und man sagt so, das sind diese 9 Eigenschaften, das ist so dieser Charakter Jesu Christi.
Então, se diz que são as 9 características de Cristo. Ja, das ist ein Charakter Jesu Christi. É um caráter de Cristo. Wir kommen, wenn wir zu Jesus kommen, wir kommen mit einem Charakter, unser Charakter gebildet unter der Sünde, unter dem Fleisch. Porque quando nós chegamos até Jesus, nós viemos com o nosso caráter que foi formado na carne, Unter der Sünde. abaixo do pecado. Und jetzt in Christus beginnt der Geist Gottes, den Charakter Jesu Christi in uns zu bilden. Dann. E agora, convertidos com Cristo, o Espírito Santo ele causa esse novo caráter na nossa vida. Das ist eine sehr, sehr wichtige Auswirkung des Heiligen Geistes, der jetzt in dieser Zeit da ist. Então, essa é uma expressão muito importante do Espírito Santo na nossa vida. Und das ist interessant, dass wir merken, wir haben ständig da Konfrontation mit uns selbst. Ne? Fleisch möchte was tun und Gottes Geist möchte was anderes dann. E Ne? é interessante a confrontação que a gente sempre tem. O Espírito Santo quer fazer uma coisa em nós e a carne quer fazer outra coisa. Zum Beispiel da beim Fleisch, ne? Rechthaberei. Ja? Por exemplo, a carne sempre quer ter razão. Stell mal vor, guck mal hier. Der eine kann sagen, boah, das Glas ist halb voll. Ja? Pode ser que um diga, esse copo está meio cheio. Und der andere sagt vielleicht, hey, dieses Glas ist halb leer. Não, e o outro vai dizer, não, esse copo está vazio pela metade. Das sind zwei Arten von Ansichten, ja? Então, são duas perspectivas diferentes, Und beide haben Recht. mas os dois têm razão. Ja, und es bringt jetzt nicht, sich zu streiten, weil beide Recht haben aus einer verschiedenen Sicht. Não adianta discutir, não adianta brigar, porque os dois têm razão do ponto de vista que eles estão vendo. Aber ich glaube, Mas eu creio, obwohl beide Recht haben, mesmo os dois tendo razão, ich glaube, der sagt, das Glas ist halb voll, creio que aquele que diz que o copo está cheio pela metade, ich glaube, der lebt ein bisschen besser als der sagt, das Glas ist halb leer. eu creio que ele vive melhor do que aquele que diz que o copo está vazio pela Ja, metade. man kann so sehen, das sind so manchmal so Unterschiede, São diferenças que a gente pode ver. dass der eine sagt, boah, das ist so toll, dass das Glas halb voll ist. Ne? Das ist schon eine andere Einstellung zum Pode Beispiel. dizer que ele diz, que maravilha, o copo está cheio pela metade. Ja, und der andere, der kann dann unzufrieden werden, wenn er sagt, boah, das ist nur halb voll. Ja? E o outro que vai estar insatisfeito sempre vai dizer, está cheio, está vazio pela metade. Aber eben, da könnte man noch so vieles sagen, aber eine Sache ist sicher, Mas wir uma coisa können, certa, wir können so schnell entdecken, wo Fleisch handelt. que a gente pode perceber muito rápido onde que a carne está agindo. Ganz schnell. Bem rápido. Wenn jemand in Streit ist, Fleisch, Fleisch, Fleisch. Se Ja? alguém está brigando, é carne, carne, carne. Ja, wenn jemand Wutausbrüche hat, Fleisch. Se alguém está irado, ele tem aquelas explosões de ira, Wenn é jemand carne. Neid hat, Se aquele que tem Fleisch. inveja é carne. Eben, das haben wir denn vor 2 Wochen gesehen. Isso nós vimos há 2 semanas atrás. Und ich bin mir ganz sicher, dass wir auch, Gott hat das in seine Prioritätsliste, ja, Então eu tenho certeza que Deus tem a sua lista de prioridades was er für dich und für mich möchte. que Ele tem para você e Er para mim. möchte den Charakter seines Sohnes in dir und in mir bilden. Ja. Porque Ele quer formar o caráter de Cristo em você e em mim. Manchmal wollen wir so viele andere Sachen, ja. Muitas vezes a gente quer muitas Ich bin outras coisas. verheiratet, ich will ein Haus, Eu quero uma casa, eu ich quero will eine gute casar, Arbeit, eu quero um ich trabalho, will Gesundheit. eu quero saúde. Wir haben so viele Sachen. Temos tantas coisas. Und Gott denkt, E Deus pensa, ja, ich will einen Charakter Christi in dir bilden, ja. eu quero ver o caráter de Cristo em você. Weil wir können alles das haben Nós podemos ter todas as coisas, und das Fleisch wirkt immer noch dann. mas Ne? a carne ainda está agindo. Und oft macht das Fleisch dann auch alles kaputt, was E Gott manchmal muitas gibt. Ne? vezes a carne, ela estraga as coisas que já estão ali. Und das war dann eben Galater 22 und dann die letzten 2 Verse. Das ist ein anderes Format, deswegen ist es anders. 24 und 25 Galater. Então, é o Gálatas 5, 24 e 25. Ja, und dann sagt so, nun, wer zu Jesus Christus gehört,
hat seine eigene Natur mit ihren Leidenschaften und Begierden gekreuzigt. Os que pertencem a Cristo Jesus crucificaram a carne com as suas paixões e os seus desejos. Also wenn jemand zu Christus gehören will, Então, se alguém quer pertencer a Cristo, wie Jesus gesagt, wenn mir jemand nachfolgen möchte, onde que Jesus disse, se alguém quiser me seguir, wir haben, ich denke mal, fast alle Ja gesagt, ich will dir nachfolgen. eu creio que a maioria aqui disse, sim, eu quero seguir a ti, Dann sagst du, Jesus. verleugne dein Leben. Ele diz assim, renuncie a sua vida Ja, Leidenschaften und Begierden. e todos aqueles desejos e as paixões. Nehme dein Kreuz auf dich. Tome a tua cruz. Und Kreuz bedeutet wirklich, E a cruz significa jeden Tag immer wieder unsere Leidenschaften so kreuzigen und das Fleisch, ja. crucificar a nossa carne todos os dias com as suas paixões. Unser Kreuz ist Fleisch, nein Fleisch, du wirst nicht gewinnen in meinem Leben A dann, ja. nossa cruz é não carne, você não vai vencer na minha vida. Das ist ein Kampf. É uma luta. Und da sagte, da wir also durch Gottes Geist ein neues Leben haben, wollen wir uns jetzt auch auf Schritt und Tritt von diesem Geist bestimmen lassen. E se vivermos pelo Espírito, andemos também pelo Espírito. Ja, und so ist es immer wieder, auch wenn wir das Abendmahl feiern, E assim, quando nós celebramos então a ceia, das werden wir auch nachher lesen, da sagt so Jesus hier, wenn ihr das tut, sollt ihr daran erinnern, was ich für euch getan habe. e quando nós vamos ver depois o que Jesus disse. Ele disse, quando vocês fizerem isso, é para vocês se lembrarem o que eu fiz por vocês. Jesus holt uns heraus aus der Sklaverei der Sünde Jesus nos retira da escravidão do pecado und aus dieser Sklaverei unter dem Fleisch, ja. e Ele nos tira da escravidão da carne Und damit wir dann mit allem ganzen unser Leben Gott dienen können. para que nós possamos servir com toda a nossa vida. Wie wir vorhin auch gesungen haben, Como nós acabamos de cantar, wir haben Stärken und da ist der Gott unsere Stärke, aber es ist auch der Gott unsere Schwäche dann, ja. que o Deus, Ele é o Deus também das nossas forças, mas também das nossas fraquezas. Aber in Christus können wir siegreich unseren Fleisch, was nicht gut ist, immer wieder besiegen. Mas em Cristo nós podemos vencer tudo que não é bom na carne. Und da sagt so in Abendmahl, Daí na ceia, ele diz, boah, das ist echt ein anderes Format hier, deswegen kann man das jetzt nicht so alles gut sehen. Da sagt so, wer also würdig das Brot ist, das ist in 1. Korinther 11. então, está escrito em 1 Coríntios 11, portanto, todo aquele que comer do pão ou beber do cálice, Wer also unwürdig das Brot isst oder den Kelch des Herrn trinkt, wird des Leibes und Blutes des Herrn schuldig sein. cálice do Senhor tomar indignamente, será culpado de pecar contra o corpo e o sangue do Senhor. Also wir werden jetzt nicht, ich möchte jetzt nicht so viel über diesen Bibelvers sprechen, Não vou falar muito sobre esse versículo, gleich, aber den nächsten dann, ja. mas do próximo. Aber eine Sache müssen wir hier auch noch mal merken. Mas uma coisa nós temos que nos lembrar, Wisst ihr, Gott hat uns würdig gemacht in Jesus Christus. porque Deus, Ele nos tornou dignos em Jesus. Wir sind würdig. Nós somos dignos. Jesus hat unsere Würdigkeit wiederhergestellt. Jesus, Ele nos deu de novo a nossa dignidade. Aber wir tun immer noch unwürdige Sachen. Das ist was anderes. Mas Ja? nós fazemos ainda coisas indignas. Obwohl wir unwürdige Sachen machen, sind wir trotzdem, unsere Stellung ist würdig sein. Ja? Mesmo nós fazendo coisas indignas, a nossa posição é dignidade. Deswegen sind wir dabei auch zu sehen, zum Beispiel dieses Fleisch, da macht uns dabei sehr viele unwürdige Sachen zu tun dann. Ja? Então, nós podemos ver que a carne faz com que nós façamos coisas que não são dignas. Und weil das auch passieren kann und passiert, E por isso que isso pode acontecer ou acontece. lassen wir mal ein bisschen Zeit, bis du da fertig bist. Wir haben gerade vorhin vor dem Gottesdienst für dich gebetet, damit du dabei sein kannst, okay? Ja. Und eben das hier, der Mensch aber prüfe sich selbst
und so esse er von dem Brot und trinke von dem Kelch. Examine-se o homem a si mesmo, e então coma do pão e beba do cálice. Eben. Da möchte ich mich ein bisschen beschäftigen damit, über dieses Prüfen. Então, vamos examinar o exame, examine-se. Und weil es in der Bibel steht. Es steht in der Bibel, wenn wir das Abendmahl feiern, müssen wir es uns prüfen. Então, porque está escrito na Bíblia que quando nós quisermos celebrar a ceia, nós temos que nos examinar. Und hier ein paar Gedanken. Vor dem Abendmahl, also Eucharistie, soll ein Christ sein eigenes Verhalten und seine Herzenshalten überprüfen, um sich der Bedeutung des Mahls bewusst zu sein und es nicht gedankenlos oder in Uneinigkeit mit anderen feiern. Antes da ceia do Senhor, Eucaristia, o cristão deve examinar seu próprio comportamento e a disposição de seu coração, a fim de estar ciente do significado da ceia e não celebrá-la de forma descuidada ou em desacordo. Das ist interessant, ne? Diese Uneinigkeit mit den anderen. Então é interessante não ter essa unidade com a outra pessoa. Fleisch, Fleisch, É Fleisch. carne. Ganz einfach, ganz schnell ein Detektor. Fleisch. Então, rapidamente a gente consegue fazer o diagnóstico, é carne. Und dann auch ein nächstes, also keine Angst vor der Perfektion. Also sich selbst zu überprüfen bedeutet nicht, völlig sündenfrei oder fehlerfrei sein zu müssen. Es geht vielmehr darum, Fehler zu entdecken oder erkennen, zu bereinigen und sich bewusst zu machen, dass man auf der Vergebung angewiesen ist. Não tenha medo de perfeição. Fazer um autoexame não significa ter que estar totalmente isento de pecados. Trata-se antes de reconhecer os erros, corrigi-los e tomar consciência de que dependemos do perdão. Also vielleicht mag man so denken, ja, ich muss erstmal perfekt sein, da muss gar nicht schlimm sein, dann kann ich zum Abendmahl des Herrn kommen. Ja? E às vezes a gente pensa, a gente tem que ser perfeito, não pode ter nada de erro, que daí eu posso tomar a ceia. Da können wir aber lange warten. Dann, Daí ja? podemos esperar muito tempo, né? Aber Abendmahl ist eine Zeit, wo wir auch uns überprüfen und gucken, hoppa, wenn was da ist, dann lass uns das bereinigen. Mas Ja? a ceia também é um período onde que a gente pode examinar e dizer, ops, ali eu tenho algo e podemos limpar e cortar fora isso. Und super wäre, wenn wir uns trotzdem überprüfen zu Hause, auch wenn kein Abendmahl ist. Das E ist seria immer, ótimo se a gente se examinasse também em casa, mesmo apesar de não ter a ceia. wir haben schon mal gehabt, also wenn ich was sage von unserer Gemeinde, das bedeutet, das sind 26 Jahre, da sind viele Sachen Então, passiert. quando Ja? eu cito alguma coisa da igreja, eu posso dizer que são 26 anos, então é um período longo. Als wir damals einmal im Monat Abendmahl gefeiert haben, wie viele Gemeinden, ja, Nós tínhamos, naquela época, nós celebrávamos a ceia uma vez por mês, como muitas da hat igrejas. der eine oder der andere gesagt, ich komme nicht zum Gottesdienst des Abendmahls. Nein, nein, der kam denn, wo kein Abendmahl war dann. Então, Ja? tinha gente que não vinha para o culto de ceias, né? Não vinha. Weil das Überprüfen und das Reinigen und das in Ordnung bringen, das wollen manche Menschen nicht tun. Ja? Porque muitas pessoas não querem isso, né? Examinar, de limpar, não querem isso. Und jetzt machen wir jeden Sonntag. E agora nós fazemos todos os domingos. Also, dass wir immer wieder, wenn wir reinkommen, sehen, so, wow, was Christus für mich getan hat. Ja? Nós entrando ali, nós sempre vemos o que Jesus fez por nós. Und dass wir immer, aber auch immer wieder in jedem Gottesdienst spricht Gott zu uns. E porque Deus, ele fala todos os cultos conosco. Und da entdecken wir, ich bin mir ganz sicher, mindestens immer eine Sache, wo wir es in Ordnung bringen sollten. E daí a gente até se pega vendo que, pelo menos uma coisa eu tenho que colocar em ordem. Und so kann man vielleicht so sagen, eine
Selbstreflexion oder eine Selbsteinschätzung. Então, assim, uma reflexão, uma autorreflexão e também de se colocar numa Genau, posição. da oben sollte dann eben Selbstreflexion drinne stehen. Então, Dann, ja? deveria estar escrito ali a autorreflexão, mas estamos com um problema de formato aqui do Und ich PowerPoint. fand interessant, dieses Bild, was ich da so gefunden habe. Então, é muito interessante essa imagem que eu mostrei, que Aber eu lass uns achei. erstmal lesen. Unter Selbsteinschätzung oder auch Selbstbeurteilung oder Selbstreflexion versteht man die Fähigkeit, ich meine, der Geist Gottes ist da, die Fähigkeit ist da, ne? Die Fähigkeit und den Prozess, die eigene Person, die eigenen Fähigkeiten, die Leistungen oder das persönliche Verhalten realistisch und kritisch zu bewerten. Por autoavaliação, ou autorreflexão, também conhecida como autoavaliação ou autorreflexão, entende-se a capacidade, o processo de avaliar de forma realista e crítica a própria pessoa, as próprias habilidades, realizações ou o comportamento pessoal. Und wie sollen wir uns selbst einschätzen? E como é que nós vamos fazer essa autorreflexão? Das Beste wäre da, wenn derjenige, also das Bild so, die Bibel daneben ihn hat. So A dann, ja? melhor espelho é a Bíblia, de ter ali para olhar, Weil wir wollen ja Gottes Werte dann leben. porque queremos viver os valores de Deus, Wir wollen den Charakter Christi leben. queremos viver o caráter de Ist Cristo. ja klar, dass unsere Selbstreflexion sich voll auf das Wort Gottes basiert. Então, a nossa autorreflexão, ela tem que se basear totalmente na palavra de Deus. Und deswegen möchte ich heute so, naja, so vier Fragen uns auch so herausfordern. Então, Ja? para a nossa reflexão, vamos ter 4 perguntas hoje, Und damit wir uns auch überprüfen. So, para ne? nós podermos nos avaliar. Wir könnten 100 Fragen stellen. Poderia fazer 100 frases, 100 perguntas, Ich habe nur 4 genommen. mas Ne? é só 4 hoje. Guck mal hier. Ja, dann musst du hier lesen. Wenn du denkst, dass du ohne Gemeinde oder ohne deine Geschwister gut zurechtkommst, ja? Also, wenn du denkst, Porque se tu achas que tu consegue viver sem igreja e sem irmãos, dann muss ich dir sagen, dass du gerade eine falsche Selbsteinschätzung machst. então eu tenho que te dizer que tu está fazendo uma avaliação errada de você mesmo. Ja, das ist so. Also ein Bibelvers dazu könnte Hebräer sein. Então podemos ver o versículo que vale aqui em Hebreus, Hebräer 10, 24 sagt que é so. 10, 24. Und weil wir auch füreinander verantwortlich sind, hey Gemeinde, füreinander verantwortlich sind, wollen wir uns gegenseitig dazu anspornen, einander Liebe zu erweisen und Gutes zu tun. E consideremos-nos uns aos outros para incentivar-nos ao amor e às boas obras. Deshalb ist es wichtig, dass wir unsere Zusammenkünfte nicht fernbleiben, wie einige sich das angewöhnt haben, sondern dass wir einander ermutigen. Não deixemos de reunir-nos como igreja, segundo o costume de alguns, mas encorajemo-nos uns aos outros. Es ist interessant, dass es auch schon vor 2000 Jahren das gab, ja? Então, esse problema já tinha há 2000 anos atrás. Dass man dann nicht mehr immer zusammenkam. Que a gente não se reunia toda hora, Und dann denkt man, ach, ich komme doch auch ohne Gemeinde zurecht, auch ohne die Geschwister zurecht, ou ja? achando, eu não preciso dos irmãos, eu não preciso de igreja. Eine falsche Selbsteinschätzung. Então, já está se autoavaliando errado aqui. Stell dir mal vor, die Kinder, ne? Hier, Kinder. Imagina as crianças Die Kinder, die zur Schule gehen, ja? que vão para a escola. Stell dir mal vor, das Kind sagt, Imagina a criança diz, ach, ich komme ja ganz gut zurecht, wenn ich nicht zur Schule gehe. eu acho que eu dou certo mesmo não indo para a escola. Ne? Es schätzt sich selbst so ein, ne? Ach, ich kann auch ohne Schule leben, das ist doch kein Problem, ja? Porque ela mesmo se avalia desse jeito que ela pode viver Da sem wird doch escola. jeder Eltern sagen, nein, du schätzt dich jetzt
gerade falsch ein. Das ist nicht richtig. Ja? Então, daí os pais dizem, não, você está se autoavaliando errado agora. Und ich kann mit Überzeugung E sagen, eu posso falar com wir convicção, können nicht zurechtkommen, gut zurechtkommen, ohne Gemeinde, ohne Geschwister. nós não vamos conseguir dar certo sem igreja e sem irmãos. Weil so oft habe ich auch schon gehört, Porque eu já escutei várias vezes, Gott und ich zu Hause ist doch alles klar. Deus e eu lá em casa, tal, tudo bem. Falsche Selbsteinschätzung. Então, a autoavaliação totalmente errada. Und eine zweite Frage wäre, E a segunda pergunta é, das ist, wenn du denkst, dass du deinem Bruder oder deine Schwester nicht vergeben musst, se você acha que não precisa perdoar seu irmão ou sua irmã, dann muss ich dir sagen, dass du gerade eine falsche Selbsteinschätzung machst in dein Leben. então tem que dizer que você está agora no momento fazer uma autoavaliação equivocada. Ja, wenn du zum Beispiel heute jetzt hier bist, ja, Por exemplo, tu estando aqui hoje, sag, nee, ich muss jetzt nicht den einen vergeben, der mich verletzt hat. Nee. eu não preciso perdoar aquele agora que me fez alguma coisa para mim. Gott liebt mich trotzdem. Deus me ama do mesmo jeito. Ja, was soll ich da ändern? Não preciso. Falsche Selbstreflexion. Então, tá se autoavaliando erroneamente. Ein Bibelvers, eben, das steht in Epheser 4, E 32. daí, de acordo com Efésios 4:34, Seid aber untereinander freundlich und herzlich und vergebt einer dem anderen, wie auch Gott euch vergeben hat in Christus. então sejam bondosos e compassivos uns para com os outros, perdoando-se mutuamente, assim como Deus perdoou vocês em Cristo. Ob man nicht vergeben kann, Sehr schön. möchte das, kann es nicht. Se a gente não consegue perdoar, mas mesmo assim porque Ele quer, Das ist eine andere Geschichte. é uma outra história. Gott macht uns fähig zu vergeben, das ist Deus, klar. Ele nos capacita para perdoar. Das ist klar, das ist, Isso die é bem Fähigkeit claro. ist da. Tá bem, tá tudo ali. Ich möchte das. Mas eu quero perdoar. Und bei manchen ist es ein Prozess. Mas tem alguns que têm que passar por um processo do perdão. Aber das ist eben eine Überprüfung in unser Leben, wo wir zum Ergebnis kommen, ich muss vergeben. Não, mas nessa avaliação ela tem que chegar à conclusão de que eu tenho que perdoar. Weil Gott mir vergeben hat. Porque Deus me perdoou. Wer bin ich, E quem sou eu? dass Gott mir vergibt? Que Deus me perdoou. Vielleicht hat Gott sogar diese Person vergeben. Talvez até Deus já perdoou essa pessoa. Wer bin ich, größer als Gott, dass Quem ich sou den nicht vergebe? eu, maior que Deus, que eu não preciso perdoar essa pessoa. Da überprüfen wir uns E a gente se examina. und Gott schafft uns, sagen, in diesem Bereich, bringt das in Klarheit. Daí, Deus nos capacita para nós colocarmos em ordem esse ponto. Oder auch ein anderer Bibelvers in Kolosser 3, 13. Então, nós temos Colossenses 3:13. Ertragt einer den anderen und vergebt euch untereinander. Wenn jemand Klage hat gegen den anderen, wie der Herr euch vergeben hat, so vergebt auch ihr. Suportem-se uns aos outros e perdoem as queixas que tiverem uns contra os outros. Perdoem como o Senhor lhes perdoou. Und deswegen, wenn wir wissen, was wir tun sollen, Porque quando nós sabemos o que nós temos que fazer und wir werden mit dem Abendmahl konfrontiert, e somos confrontados com a ceia, ja, es ist schon nicht einfach dann. Ne? aí já não é tão simples. Und einfach gesagt, E falando simples, überprüft, então examine-se, entdeckt, descobriu, vor Gott gebracht, levou para Deus, Buße tun se arrepende und dann wird sich was verändern. e daí algo vai mudar. Und das ist hier der Ort, wo wir auch Kraft bekommen in Jesus Christus E in das aqui também é o Abendmahl. lugar onde que nós ganhamos a força de Jesus para vivermos. Oder eine dritte Frage ist, E a terceira pergunta, wenn du denkst, dass Lügen nicht schlimm ist, dann muss ich dir leider sagen, dass du gerade eine falsche Selbsteinschätzung se hast. você acha que mentir não é nada demais, então preciso lhe dizer que você está fazendo uma autoavaliação também
equivocada. Lügen ist ja nicht schlimm. Ah, uma mentirinha, Kein não tem Problem, problema. Lüge, kein É Problem. uma mentira. Ja, dann schätzt man sich selbst ein. Ne? Está se autoavaliando erroneamente. Das ist wie das Kind sagt, ich brauche nicht zur Schule gehen, ich komme jetzt zurecht. Kein Que nem Problem, kein Problem. a criança diz, não preciso ir para a escola, eu posso me dar certo na vida também, Das sind assim. wie diese kleinen Kinder und sagen, Gott, das ist kein Problem, ja, ein bisschen lügen, ich komme damit um, ich kann damit umgehen. Ja? Dizendo para Deus, não, uma pequena mentirinha, não tem problema, eu vou dar certo, vai dar jeito, é certo tudo na minha vida. Und natürlich in 3. Mose 19,11 sagt er, ihr sollt nicht stehlen, das wäre auch noch ein Punkt, ihr sollt nicht lügen, ihr sollt nicht trügerisch handeln, noch ein Punkt, einer gegen den anderen dann. Ja? Então, em Levíticos está escrito, não furtem, não mintam, não enganem uns aos outros. Leviticus 19,11. 19:11. Okay. Oder auch hier in Epheserbrief sagt 4,25, Efésios 4:25 também diz, darum legt die Lüge ab und redet die Wahrheit, ein jeder mit seinen Nächsten, weil wir untereinander Glieder sind. portanto, cada de vocês deve abandonar a mentira e falar a verdade ao seu próximo, pois todos somos membros de um mesmo corpo. Man kann so sagen, es gibt so eine Art 3 Stufen dann. A Ja? gente pode falar que existe 3 Ne, degraus. wenn wir lügen, ja, immer wieder mal und immer wieder mal, Quando a ja, gente mente repetidamente, das ist die erste Stufe. é o primeiro degrau. Die zweite Stufe ist, die Lüge abzulegen. Das ist Stufe 2 O dann. Ne? segundo degrau é parar de mentir. Wenn du manchmal gefragt wirst, lieber nicht lügen, schweigen, einfach schweigen, sag gar nichts. Einfach Se ablegen tu die é Lüge. Ja? perguntado, daí você não precisa, você simplesmente fica quieto, não fala nada, não mente. Und Stufe 3 wäre, jetzt die Wahrheit zu sagen. E o Dann, ne? terceiro degrau seria falar a verdade. Also Lüge lassen, Então, deixar a mentira ja, und dann eben da anfangen, die Wahrheit zu sagen. e daí começar a falar a verdade. Und die vierte Sache, die mir so im Sinn kam, was ich auch so interessant fand, E daí o quarto ponto que eu achei muito interessante que me veio em mente, wenn du denkst, dass du alles sagen darfst, was du willst, dann muss ich dir leider sagen, dass du gerade auch eine falsche Einschätzung von dir machst. se você acha que pode dizer tudo o que quiser e que pensa, então preciso dizer que você está fazendo uma autoavaliação Es ist nicht equivocada. richtig, wir können nicht alles sagen, was wir wollen. Geht gar nicht. Não é todas as coisas que nós queremos que nós podemos dizer. Ich habe schon auch Leute, oder einige Menschen haben mir Folgendes gesagt. E tem algumas pessoas que já me disseram, Ja, aber ich bin doch authentisch. eu sou Das autêntico. bin ich. Esse sou eu. Und deswegen sage ich auch alles, weil ich authentisch bin. Und ich Por will isso authentisch eu sein. falo tudo o que eu penso porque eu sou autêntico. Eben nicht. Não, não é assim não. Man meint, das ist vielleicht eine gute Qualität. Talvez acha que é uma qualidade boa. Nein, wir können nicht alles sagen, Não podemos dizer todas as coisas. weil die Bibel sagt eben a das Bib- auch hier. Ne? A Bíblia diz o seguinte, Epheser 4,29. Efésios 4:29. Kein böses Wort darf über eure Lippen kommen. Vielmehr soll das, was ihr sagt, gut, angemessen und hilfreich sein. Dann werden eure Worte denen, an denen sie gerichtet sind, wohltun. Nenhuma palavra torpe saia da boca de vocês, mas apenas a que for útil para edificar os outros, conforme a necessidade, para que conceda graça aos que a ouvem. Ja, dann werden so viele Sachen geredet, gesagt, was vom Fleisch ist und sagt, so bin ich eben. Ich bin so und ihr müsst mit mir so umgehen Daí können. So, tem ne? pessoas que falam, eu falo tudo que é coisa da carne, e fala, não, mas vocês têm que me aceitar como eu sou, porque isso aí sou Falsch. eu. Não, isso é errado. Falsch. Wir müssen überlegen, was wir sagen. Nós temos que pensar o que nós vamos falar, Weil das sind Menschen, die Gott liebt, die anderen liebt. porque tem pessoas ali que Deus ama. Wir können nicht mit unserem Fleisch manchmal Menschen kaputt machen, die Gott liebt. Nós não podemos
destruir as pessoas com a nossa carne que Deus ama. Deswegen ist es so wichtig, dass die Frucht des Heiligen Geistes in uns mehr und mehr wächst. Por isso que é importante nós termos o crescimento, o expandir do fruto do Dass Espírito der da nossa Charakter vida. Jesu Christi in uns ist. Que o caráter de Cristo possa crescer em nós. Oder in Kolosser Kapitel 4, Vers 6. Em Colossenses 4, 6 diz: Eure Rede sei alle Zeit wohlklingend, aber auch mit Salz gewürzt, dass ihr wisst, wie ihr einen jeden antworten sollt. seu falar seja sempre agradável e temperado como o sal, para que saibam como responder a cada um. Wenn einer schon mit einem tiefen Niveau des Fleisches zu dir kommt, ja, Se alguém já veio com aquele nível de carne para em tua direção, schon nervös und schreiend und mit Wut, ja, dir já beschimpft, está nervoso, já está gritando, já está te in xingando, diesem tiefen Niveau des Fleisches, está com aquele nível da carne que é lá embaixo, né? was wirst du jetzt antworten? O que tu vai responder? Wirst du auch in denselben Niveau jetzt hineingehen und auch mitschreien und auch kontern und so weiter? Tu também vai te abaixar no mesmo nível e vai responder no mesmo nível? Oder ist da jetzt die Frucht des Geistes, dass wir ganz genau überlegen, was wir antworten Ou sollen? vamos viver no fruto do Espírito e vamos pensar o que vamos responder Ja, mit Salz gewürzt. Das muss com dann auch natürlich. resposta com sal. Es gibt Sachen, die wir auch unsere Geschwister sagen sollen, was auch nicht okay ist. Dann, ja? Temos coisas que tem que falar para os nossos irmãos que também não estão Ja, certas. man kann ja auch kommen und sagen, Schwester, du weißt, man soll nicht lügen. Ne? Tu pode chegar, ó, tua irmã, tu não pode mentir, hein? Ja? Man soll auch Sachen sagen für A unsere gente- Geschwister. A gente tem que falar coisas para os Oder irmãos. du sollst nicht lügen, du darfst nicht lügen, du sollst nicht lügen und du kommst nicht mehr hierher dann. Ja? Tu não pode mentir, tu não deves mentir, tu não pode vir mais aqui. Wir müssen uns überprüfen. Nós temos que nos examinar. Eben, der Mensch aber prüfe sich selbst und so esse er von dem Brot und trinke von dem Kelch. Examine-se o homem a si mesmo e então coma do pão e beba do cálice. Und wir haben eine wichtige Aufgabe, Nós temos uma tarefa muito importante uns selbst zu überprüfen. de nós nos autoavaliarmos. Und da sagt nicht, dass du den anderen überprüfen sollst. A Bíblia não diz para você examinar o outro, Wir finden so viele Sachen bei den anderen, so porque viele no outro é Sachen. fácil achar, Aber bei uns mas finden wir nós manchmal nicht so viel. é difícil achar, né? Noch eine Sache, die vielleicht du ein Experiment mit dir machen kannst. E Ja? tem uma experiência que você pode fazer consigo mesmo. Als ich das mal gehört habe, ich denke mal vor 20 Jahren, ich Eu weiß nicht, escutei isso há 20 anos atrás. das ist so, wenn du rauskriegen willst, was in deinem Herzen ist, ja. É assim, se você quer saber o que está dentro do teu coração, Das Beste wäre, dass du so einen Tag frei nimmst, a ja. melhor coisa é você pega um dia livre. Ja, weil ja so viele Feiertage jetzt. So. Tivemos tantos feriados agora. Du nimmst dir einen Tag frei und dann gehst du in dein Zimmer rein, ja. Daí tu pega nesse dia livre e tu vai para o teu quarto. Oder nimmst du kein Handy, kein Laptop mit, gar nichts. Não leva nem um celular, nem um computador junto, Kein Buch und nicht mal die nem um Bibel, livro, nem ja. a Bíblia. Und auch keine Klingel ausschalten vom Zuhause, gar nichts, E ja. também não tem campainha de casa, Keine nada. Störung. Nenhum distúrbio. Und jetzt gehst du dahin, E agora você vai para o seu quarto. kein Instrument mitnehmen, auch nicht Nenhum singen. instrumento, nada de cantar, não. Jetzt bleibst du 4, 5, 6, 7 Stunden da. Agora você vai permanecer 7 horas ali. Einfach so. Simplesmente assim. Dann wirst du rauskriegen, was für Gedanken du hast. Aí tu vai começar a ver os pensamentos que estão chegando. Dann wirst du rauskriegen, was in deinem Herzen ist. Tu vais começar a ver o que tem dentro do teu coração. Weil die Gedanken, die da jetzt bestimmen, das ist das, was dich
zurzeit beschäftigt. Porque os pensamentos que vão vir na tua cabeça agora também são as coisas que tu tá te ocupando. Und da hat man Zeit, man gibt sich selbst eine Chance zu hören, was in uns drinne Daí é ist. uma chance de você escutar a si mesmo. Und gut wäre natürlich ein Stift und aufzuschreiben, boah, ich habe so viel Zeit jetzt mit diesem Gedanke. A melhor coisa é pegar um papel e caneta e anotar aquilo que está vindo como pensamentos. Und man hat Zeit, sich zu überprüfen, so ganz automatisch. Daí tem tempo para se autoavaliar Aber wir automaticamente. geben oft keine Zeit für uns mehr zu überprüfen. Mas a gente não dá esse tempo para nós, de Das nós sind- nos Da sind avaliarmos. Sachen da, die nicht in Ordnung sind. Porque tem coisas que não estão em Aber ordem. wir haben jetzt das Handy und wir gucken jetzt so viele Sachen da. Mas a gente está com aquele celular toda hora olhando o que Und tem jetzt ali. kommt die Weltmeisterschaft, so viele Spiele, das zu gucken dann, E ja. agora vem a Copa do Mundo, agora eu vou olhar todos os Und jogos. so lange telefonieren mit den anderen Leuten, ja. E telefonar 2, 3 horas com as Und outras dass man pessoas. nicht mal Zeit hat, zur Gemeinde zu E kommen, não zum tem Beispiel. nem tempo de ir para a igreja. Man ist so beschäftigt. Está tão ocupado. Und das Herz versucht zu schreien, hallo, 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 hier ist ein Problem, da ist ein Problem und da ist auch ein Problem. O coração gritando ali, dizendo, oi, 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 aqui tem um problema e ali também tem um Und wir problema. sind so beschäftigt, Nós estamos tão abgelenkt. ocupados. Und es gibt Leute, die sogar sich bewusst ablenken, weil sie nicht alles entdecken wollen, E was tem da ist. pessoas que elas realmente se ocupam tanto para não ouvir o que o coração está dizendo. Also wenn ich so ein böser Brief bekomme, ja, so einen gelben Brief zu Hause, so, Então, ne? quando eu ganho aquelas cartas amarelas em casa, que são Ich aquelas... mache das auch. Das erste ist, da hinlegen und will mich erstmal ablenken. Primeira coisa que eu faço, eu coloco ali e Ich weiß- daí eu vou me ocupar com outras coisas. Ich weiß, da ist nichts Gutes da. Porque eu sei que ali não tem coisa boa, não. Erstmal ablenken, ne? Nee, jetzt nicht. Ne? Jetzt Primeiro eu nicht. vou pensar em outra coisa. Aber ich muss ran dann. Ne? Mas daí eu tenho que abrir aquilo ali. Und ich muss das erledigen. E eu tenho que resolver So aquilo ist es ali. auch. Gott spricht in unser Leben hinein Assim fala Deus na nossa vida, und sagt, das ist nicht in Ordnung. que isso aí não está em ordem. Ja, vielleicht wollen wir uns erstmal ablenken. Nein, Talvez das a hier ist gente erstmal primeiro nicht. se ocupa com outra coisa, Aber okay, wir müssen daran. mas aí nós temos que tratar isso aí. Heute ist auch eine Chance. E hoje é o dia de uma chance, que tem Vielleicht eine chance. Sache, was du schon weißt. Talvez tenha alguma coisa que tu já está sabendo. Du Buße vor Gott. Então te arrependa Und dann perante wird Deus. sich das verändern, weil wir es ändern wollen. E daí as coisas vão mudar porque a gente quer mudar. Und dann zum Schluss sagt dann eben in 1. Korinther 11, Vers 23 und 24, Daí 1 Coríntios 11, 24, 25. denn ich habe von den Herrn empfangen, was ich auch euch überliefert habe, dass der Herr Jesu in der Nacht, in der er überliefert wurde, Brot nahm und als er gedankt hatte, es brach und sprach, dies ist mein Leib, der für euch ist, dies tut zu meinem Gedächtnis oder denkt an mich in diesem Teil jetzt. Então, pois recebi do Senhor o que também lhes entreguei, que o Senhor Jesus, na noite em que foi traído, tomou o pão e, tendo dado graças, partiu e disse: Isto é o meu corpo que é dado em favor de vocês. Façam isso em memória de mim. Deswegen, das ist schon eine ernste Sache. Ja. Por isso, uma coisa séria. Jesus hat so vieles durchgemacht, damit wir ein freies Leben haben Jesus, können. ele sofreu tanto para nós ter uma vida livre. Damit nicht mehr das Fleisch, unsere eigene Natur herrscht über unser Para que a Leben. nossa carne não reine mais, a nossa natureza reine Sondern, mais. dass wir jetzt so seinen Charakter in unser Leben bilden lassen, unser E Leben. que nós possamos deixar formar o caráter dele na nossa vida. Das ist ein anderes Leben. Então, é uma vida diferente. Das ist ganz anders. É bem diferente. Ich muss nicht immer recht Não haben. preciso sempre ter razão. Ich muss nicht in Streit treten mit jemandem. Não preciso ficar brigando com outra pessoa. Oder mit anderen Sachen. Ou outras coisas. Es passiert, ja. Acontece, sim, Aber wir sind immer wieder da, um das in Ordnung zu bringen. mas nós sempre estamos querendo colocar em ordem. Und auch da die letzten beiden Verse, Vers 25 und 26. Os últimos versículos, então, Eben auch so den Kelch nach dem Mahl und sprach, dieser Kelch ist der neue Bund in meinem Blut,
dies tut so oft, ihr trinkt zu meinem Gedächtnis. Da mesma forma, depois da ceia, ele tomou o cálice e disse: Esse cálice é a nova aliança no meu sangue, façam sempre que beberem em memória de mim. Denn so oft ihr dieses Brot isst und den Kelch trinkt, verkündigt ihr den Tod des Herrn, bis wiederkommt. Porque Ja? sempre que comerem deste pão e beberem deste cálice, vocês anunciam a morte do Senhor até que ele venha. Deswegen, wir schauen in die Vergangenheit, was Jesus für uns getan Nós hat. olhamos para o passado, o que Jesus fez por nós, Wir feiern heute sein Abendmahl celebramos a ceia hoje und wir schauen nach vorne und wissen, wird wiederkommen. e olhamos para a frente sabendo que ele vai voltar. Und so sagt Jesus auch, wenn ihr in mir bleibt, Assim Jesus disse: se vocês permanecerem em mim, werde ich auch in euch bleiben. eu também estarei e ficarei em Und vocês. sagt auch, ich bin der wahre Weinstock und ihr seid die Rebe. Ja. Ele diz: eu sou a videira verdadeira e vocês são os ramos. In Christus werden wir auch Frucht hervorbringen. Em Cristo nós também vamos trazer o fruto. Wir werden eben von ihm immer wieder erinnert, was er für uns getan hat. E nós vamos sempre ser lembrados por ele, o que ele fez por nós. Wir haben auch vorhin gesungen, das lohnt sich für Christus Sachen zu tun. Ja? Então nós cantamos antes que vale a pena fazer coisas para Jesus. Weil hat so was Großartiges für uns getan, was Porque kein Mensch tun kann. Ja? Ele fez algo tão grande que nenhuma pessoa poderia fazer por nós. Was wir tun oder was ich tue für das Reich Gottes, das ist so wenig. O que eu faço para o reino de Deus é tão Das ist so pequenininho, wenig im Vergleich, tão- was Jesus für mich getan hat. é tão pouco em relação àquilo que Jesus fez por mim. Und so möchte Gott uns immer wieder gewinnen, in seine Kraft, die Kraft des Heiligen Geistes zu gehen. Ja? Assim, Deus quer nos ganhar para caminharmos no Espírito, na força do Espírito. Und während wir dann gleich mit einem Lied, nachdem wir es überprüft haben, kommen, dann können wir vom Brot und vom Kelch nehmen. Então, depois que nós, com uma música, nós vamos nos examinar, podemos pegar o pão e o cálice, Und dann können wir zurückgehen zu unserem Platz, Daí wer vamos- das Abendmahl nimmt. voltar para o nosso lugar, aqueles que vão tomar ceia. Und dann werden wir nachher in einem Moment sagen, lass uns jetzt gemeinsam von diesem Brot E daí essen. nós vamos dizer que nós vamos juntos tomar do pão Und lass uns gemeinsam von diesem Kelch e trinken. beber do cálice. Und dieses Lied, was wir jetzt so singen wollen, E essa música que nós vamos cantar agora, vielleicht kannst du auch schon Thalia da einblenden, das nächste Lied, das sagt so, ich gebe auf. então, é uma música que diz: eu renuncio. Also ich gebe auf. Eu renuncio. Desisto. Eu desisto. Ich gebe auf, allein zu gehen. Eu desisto caminhar sozinho. Ohne dich, Gott, geht es gar nicht. Porque sem ti, Deus, não é possível. Gott, ich gebe auf, allein zu gehen. Eu desisto caminhar sozinho. Ich will mit dir gehen. Porque eu quero andar contigo. Ohne dich will ich nicht mehr gehen. Sem ti, eu não quero Ohne caminhar. dich kann ich nicht mehr gehen. E sem ti, eu não consigo ir. Thalia, kannst du mal diesen Text einblenden, das nächste Lied, was wir singen werden, bitte? Das nächste Lied, ich gebe auf. A música, ich gebe auf. Und das ist so eine Haltung, die wir haben, ja? Então, essa é uma postura que nós temos. Das ist so, genau, ich gebe auf, allein zu gehen. Ohne dich kann ich nicht mehr gehen und ich will auch nicht mehr gehen. Então, eu desisto de caminhar sozinho e sem ti eu não quero andar sozinho. Und weil wir haben vor Jesus alleine gelebt, mein Fleisch, mein Wille. Antes de Jesus aceitar Jesus na nossa vida, nós vivíamos sozinhos com a nossa carne. Und jetzt in Christus E agora em Cristo, haben wir einen Bund hier, haben wir getauft, einen Bund mit Gott gemacht, ja? nos batizamos, nós firmamos uma aliança com Deus. Das ist wie Menschen heiraten, so, ne? É como pessoas casarem. Ihr habt geheiratet, Vocês casaram? da habt ihr auch gesagt, so, ne? Vocês também falaram. Ich will nicht mehr alleine gehen. Eu não vou caminhar mais Ich will mit dir sozinho. gehen, Eu ja? quero ir Und du contigo. wirst mit mir gehen, ja? Eu quero ir Ich will nicht contigo. mehr alleine gehen, ja? Eu não quero ir lá sozinho. Und genauso ist es im Glauben auch. Assim também é na fé. Wir sind doch nicht
Christ geworden, Jünger Jesus Christus, um alleine zu gehen. Nós não nos tornamos discípulos de Jesus Wir para haben doch caminhar keinen Bund mit Gott sozinhos. gemacht, um alleine unsere Entscheidungen zu treffen. Nós não firmamos uma aliança para nós decidirmos coisas sozinhos. Wir haben doch jetzt uns nicht entschieden, damit wir jetzt so weiterleben, wie wir wollen, unter der Herrschaft des Fleisches. Nós não nos decidimos agora para continuar vivendo abaixo do domínio da carne. Und deswegen, wir müssen auch mit uns hart sein, Então ja? nós temos que ser sinceros e duros conosco Dass wir uns überprüfen. e nos Und examinarmos. dass wir einige Sachen nicht mehr zulassen in unser E Leben. não queremos permitir certas coisas da nossa Weil wir vida. sind manchmal so selber mit uns traurig, was wir gemacht haben. E às vezes a gente fica triste com a gente mesmo, o que a gente fez, né? Wie manche Deutsche manchmal sagen, Que alguns alemães dizem assim, ich könnte mich selbst hassen. eu poderia me odiar. Wenn man so Sachen sagt, ich könnte mich selbst hassen. Eu Ja. poderia me odiar, eles dizem. Nein, Não, das ist nicht auch, das sollten wir auch nicht sagen, ja? também não deveríamos dizer isso. Sondern das, was nicht gut ist, sollen wir angehen und vor das Kreuz bringen. Então, aquilo que não é bom é para nós pegarmos e levarmos para a cruz. Und das ist jetzt die Chance E auch, a chance é agora. es ist auch morgen zu Hause die Chance, Também a das zu tun. chance é amanhã em Es casa. gibt keine Ausrede. Não existe Es desculpa. gibt jede Zeit die Chance, Sachen in Ordnung zu bringen vor Gott. Existe todo o tempo a chance de colocar as coisas em ordem com Deus. Sonst wird sich da nichts ändern. Porque senão não vai mudar nada. Und die Frucht des Geistes kann nicht wachsen E in o uns. fruto do Espírito não vai se desenvolver na nossa vida. Und wir lassen immer noch unser Fleisch handeln. E deixamos a nossa carne dominar. Und deswegen, E por isso, lass uns so langsam anfangen zu überprüfen. vamos começar a nos examinar. Vielleicht hast du dich schon überprüft in Talvez dieser você- Zeit jetzt. Já se examinou agora nesse período da palavra? Vielleicht kannst du jetzt erstmal schon reagieren oder aktiv sein und das vor Gott bringen. Talvez agora você possa já ativamente levar isso perante Deus. Und wenn du dabei bist, einen Kampf zu führen, was du noch nicht gewonnen hast, E se tu estás no meio de uma luta que você ainda não ganhou aber du willst es gewinnen, ja? e tu queres ganhar e vais Ja, ganhar, komm und nimm von Abendmahl, weil das ist der Ort, wo du auch weiterhin Kraft bekommen wirst, então diesen Kampf zu venha gewinnen. tomar a ceia, porque é aqui que você vai ganhar força para conseguir lutar. Er will doch, dass wir diesen Kampf gewinnen. Ele quer que nós ganhemos a luta. Und so, deswegen lädt er uns ein. Por isso que ele nos convida, Mit dir sind wir mächtig, Jesus Christus. porque com Jesus nós somos poderosos. Oder der Geist, sein Geist ist in uns gekommen und das ist ein Geist des Dynamits, der Kraft. Porque o Espírito de Jesus veio em nós e ele é um espírito do dinamite. Und so möchte ich dann beten für den Brot und für den Eu Kelch. vou orar pelo pão e pelo cálice. Ja, Gott, danke für dein Wort. Obrigado, Pai, pela tua palavra. Danke, dass du uns auch erstmal herausgeholt hast, Herr, aus dieser Sklaverei der Sünde und der Herrschaft, Obrigado, auch des porque tu Fleisches in unser Leben, Herr. Nos tiraste da escravidão do pecado Und du hast uns zu deinem Herrschaftsbereich gebracht. e nos Herr. levastes para o teu reino, reinado. Und Jesus, du regierst E tu, Jesus, mit Liebe. reinas com amor. Du regierst mit Tu Gerechtigkeit. reinas com justiça. Und wir wollen gerne uns unter deine Herrschaft E stellen. vamos nos colocar abaixo do teu reinado Jeden Tag, Herr. todos os dias. Und wir beten für dieses Brot, Herr. E nós oramos por esse pão, Es ist ein Zeichen deines Leibes. que é um sinal do teu corpo. Und wir sind alle Glied deines Leibes, Herr. Representa o teu corpo, porque nós somos todos membros do teu corpo. Du hast uns hinzugefügt, Herr. Tu nos acrescentastes. Und so segnen wir es in deinen Namen, Jesu Assim Christi. abençoamos em teu nome, Jesus. Und wir beten auch für diesen Kelch, E oramos por esse für cálice, diesen Kelch des neuen o Bundes. cálice da nova Und aliança. dieser Kelch, das dein Blut darstellt. O cálice que representa o teu sangue. Und dein Blut wiederum, was Leben darstellt. E o Herr. teu sangue que representa a Und vida. dein Blut hast du vergossen
wegen unserer Sünden. E o teu sangue foi derramado por causa do nosso pecado. Damit wir durch dein Blut Zugang haben zu den Thron der Gnade. Porque através do teu sangue nós temos acesso ao trono da graça. Und wir segnen es in deinen Namen Jesu E nós Christi. abençoamos em nome de Jesus. Ja, lass uns unsere Augen schließen, Vamos lass uns fechar os darauf olhos. reagieren Vamos falar com Deus. und dann gleich auch vom Brot und vom Kelch nehmen und dann nachher aufeinander E warten. logo mais vamos daí pegar do pão e do cálice e esperar um pelo outro.